Хӕххон аграрон паддзахадон университеты инженерон факультеты магистрант Туаты Алан фӕуӕлахиз националон преми «Студент года 2022-йы». Уый фӕдыл ын раарфӕ кодта хицауады закъонадон органы разамонӕг Тускъаты Таймураз. Парламенты сӕрдары номӕй йын радта бузныджы фыстӕг. Фӕнысан кодта, ахӕм ӕнтыстдзинад къухы хуымӕтӕджы кӕй нӕ бафты. Къорд азты хъӕуы хиуыл архайын ӕмӕ кусын. Туаты Алан у аграрон университеты ахуыргӕнинӕгты советы сӕрдар. Ацы номинацийы сси уӕлахиздзау дӕр. Премийы кӕронбӕттӕн ацыд фарон Мӕскуыйы. Архайджыты хсӕнмӕ бахауын ӕнцон нӕ уыд, уӕдӕ мадзалы финалисттӕ дӕр чысыл нӕ уыдысты, ӕдӕппӕтӕй нӕ бӕстӕйы 70 регионӕй. Мадзалы хъуыдис алыхуызон здӕхтыты цӕттӕдзинад ӕмӕ арӕхстдзинад равдисын. Фембӕлды бацархайдта паддзахадон хӕххон аграрон университеты ректоры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Гогаты Хъазыбег дӕр. Ныхас канд Туаты Аланы уӕлахизыл нӕ цыд, фӕлӕ ма ӕмткӕй райсгӕйӕ нӕ республикӕйы ахуырады ӕмвӕзадыл. Спикеры ныхӕстӕм гӕсгӕ студенттӕ хъуамӕ рӕзой алы къабӕзты дӕр. Тускъаты Таймураз куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Туаты Аланы ӕнтыстдзинӕдтӕ разӕнгард кӕндзысты йе мгӕртты дӕр. Будущее за теми, кто способен решать свои профессиональные задачи, личные задачи, а что более важно, еще и объединять вокруг себя, вокруг общих идей, своих друзей, людей, которые одинаково с тобой мыслят, и решать и профессиональные задачи, и задачи общественного роста. Сегодня большая честь находиться здесь, в парламенте. Огромное спасибо Таймуразу Руслановичу Тускаеву за то, что уделил мне время, поблагодарил меня за то, что я сделал. Я думаю, такие встречи немаловажны для студентов, которые проявляют себя в какой-либо сфере.